Bu videoda Pendle, TokenFi, SNX ve Ripple gibi birçok alanda adından çok söz ettiren projeleri inceleyeceğiz. Bu projelerin teknik ve temel yapılarına, nereden alınıp nereden satılabileceğine ve hangi adımların izlenebileceğine yatırım tavsiyesi olmamakla beraber göz atacağız. Hadi şimdi gelin Pendle'la başlayalım. Pendle bir DeFi token'ı, yani yatırımcılara gelecekte bir finansal getiri sağlamaya aracı olan bir token. Pendle DeFi alanında Ethereum ağında olmasıyla öne çıkıyor ve market cap'i de 900 milyon dolar. Yani market cap'i ve sıralaması da aslında ortalama değerlerde. Burada Pendle'ın toplam arzı 258 milyon olarak görünüyor ve sirkülasyondaki, yani dolaşımdaki arzı ise 164 milyon. Yani dolaşımı arzı hala da eklenebilir durumda. Bunun bizim için faydası ve zararı ne? Eğer dolaşıma arz sokulacak olursa coin'in fiyatı olumsuz etkilenebilir. Bunu özellikle bazı projelerde tepe noktalarına geldiklerinde projenin ekiplerinin ya da token stake'te olanların kilit açılımlarıyla beraber arzın piyasaya sürülmesiyle token'ın değerinin düşürüldüğünü görüyoruz. Burada öyle bir riskimiz var, fakat 258 milyon çok fazla bir değer değil. Burada zaten 165 milyonu sirkülasyonda, yani piyasada görülüyor. O yüzden burada aslında riskimiz düşük. Ama böyle bir riskimiz var, fakat bu risk çok düşük. Çünkü zaten arzı 258 milyon, yani çok fazla olmayan bir değer. Hatta az bile diyebiliriz. Pendle 2021'de 3.7 milyon dolarlık bir yatırımla piyasaya girdi ve şu anda da burada gördüğünüz borsalarda listeli bulunuyor. Yani bildiğimiz bütün büyük borsalarda var. O yüzden alım satım işlemleri de bir nevi daha kolay gerçekleşiyor. Kendilerinin sitesinde de daha detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada getirilerde yazıyor. Aşağıda da desteklediği ağları görüyorsunuz. Burada cross chain, yani birden fazla ağı da destekliyor. Pendle kripto finans ve DeFi alanında öne çıkan projelerden bir tanesi. Hadi şimdi gelin teknik analizine bakalım. Pendle şu anda güzel bir seviyede. Burası Pendle için destek seviyeleri. 5.33 bandı Pendle için destek görevi görebilecek bir band. Fakat aşağıya gelirse çok güzel bir alan 4.66 bandı var. Burada geçmişte Pendle'ın bu seviyelerden tepki aldığını ve burada mum grafikleriyle güzel bir destek oluşturduğunu görebilirsiniz. Pendle'ın 4.66 bandı benim için değerlendirilebilir çok güzel bir alan. Tabii ki burada anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hepsi şahsi düşüncemdir. Pendle'ın bu fiyatlarda kalması da 5.46 üstünde de bize all time high'ı getirecektir. Yani burada Pendle için 7.46 seviyeler beklenebilir ilk alan. Kripto piyasasında bu boğada sektör yükseliş göreceğimizi düşünüyorum. Burada sıra DeFi tarafına geldiğinde Pendle'da yükselişler görebiliriz. Burada bu seviyelerden ilk etapta all time'a, yani 7.5 dolar seviyelerine hareket gelecektir. Burada şu anki banttan almak aşağıdan almak yerine bir tık daha riskli olabilir. Yani bu bantlardan da değerlendirilebilir, fakat 4.66 seviyesi daha güvenli bir alım yeri olacaktır. Bunun altına boğa piyasasında bir düşüş beklemiyorum. Fakat burada coin'in kaçma riski de var. O yüzden siz burada riskinizi bölüp hem şu anki seviyeden hem de gelirse bir alt kademeden ekleme yapabilirsiniz. Yukarı yönlü de dediğim gibi ilk etapta 7.5 dolar bandı olacaktır. Daha sonraki etapta yukarıda bir direnç kalmayacağı için hacmine göre yukarı yönlü hareket devam edecektir. Coin'in 50 centlerden çıktığına ve buradan da toplandığını unutmamak lazım. Buradaki yatırımcılar muhtemelen şu yükselişte silkelenmiştir. Yani bu yükselişte kar satışlarını yapıp çıkış gerçekleştirmiştir. O yüzden aslında bu bölgeden alan insandan korkmamak lazım. Çünkü muhtemelen onlar bu yükselişte veya bu düşüşte panik olup satmışlardır. O yüzden buradaki yükseliş ayağında yukarı yönlü bizi engelleyecek bir şey olmayabilir. Yukarı yönlü projenin önü açık görünüyor. Bir diğer projemiz yine DeFi tarafında TokenFi, yani token projesi. Token yapay zeka destekli bir DeFi projesi. Burada token'ın hedeflediği şey yapay zeka kullanarak kontratları denetlemek ve buradaki dolandırıcılıkları ortaya çıkarmak ve engellemek. Token da özetle hem yapay zeka hem de DeFi tarafında öne çıkan coinlerden bir tanesi. Burada zamanında 20 centlere kadar da çıktığını görebiliyoruz. Token'ın Binance tarafında listelenmesi yok.
fakat diğer büyük borsalarda listelenmesi mevcut. Diğer coinlere göre market cap'i daha düşük, 60 milyon gibi bir market cap'i var fakat arzı da çok fazla. Toplam arzı 10 milyar, piyasada şu an sirkülasyonda 1 milyar adet var. Yani aslında token çok volatil olabilecek, çok oynak ve biraz da risk taşıyan bir proje. DeFi projeleri özünde genel olarak daha riskliler. Fakat DeFi sektörüne para girişi olduğunda burada özellikle RWA'nın altında yer alan coinler ve öne çıkan birkaç coinde de güzel yükselişler olabiliyor. Burada ilk başta şunu söylemem lazım ki grafik olarak token güzel durmuyor. Burada değerlendirilebilir alan olarak ilk etapta 0.03 bandı var. Yani mevcut fiyat kurundan aşağı doğru %40'lık bir risk var. Bu nokta aslında buradaki yükselişin başlama noktası ve burada da tepki alma noktası. Aslında güzel bir destek seviyesi. Uzun vade için mutlaka değerlendirilmesi gereken alan bana göre 1.9 seviyesi, yani yaklaşık 2 sent seviyesi. Fakat 2 sent seviyesine bu boğada bir düşüş gelmeyebilir. Burada ilk etapta bizim takip etmemiz gerekecek olan seviye 0.3.5 sent band bölgesi olacaktır. Burada yukarıda da zayıf bir destek alanı var. Burada 5 sent bölgesi de bizim için ufak bir destek olacaktır. Burada fiyatın daha önce 5 sentten tepki aldığını ve buradaki 5 sentten aldığı tepkiyle de büyük yükselişin başladığını görebiliyoruz. Burada boğa sezonunda fiyatın 2 sentlere kadar düşebileceğini düşünmüyorum. Burada ilk etapta 5 sentten değerlendirilebilir. Daha sonraki etapta da aşağı yönlü gelirse 3.5 sentten alımlar devam edebilir. Yani burada 2 kademe alım uygundur. Yukarı yönlü ise yükselişin başlaması için 7.5 sentin üstüne atması lazım. Yani bu 7.5 sent bandında tutunması gerekiyor. 7.5 sent bandında hedefi 15 sent olacaktır. Burada ilk etapta 15 centlik bir görüntü var. Ama bu dediğim gibi kendini yukarı atabilmesi gerekiyor. Burada bizim için 7.5 sent bandı önemli bir band seviyesi. Bu 7.5'un mutlaka yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Daha sonra kırıldıktan sonra ilk etapta 15 centlere bir hareket gelebilir ve ardından da all time high seviyesi, yani 24 cent bölgesi görünüyor. Bu token diğerlerine göre daha riskli çünkü hacmi de daha düşük, ama burada para girişi olduğunda da yukarı yönlü de daha hızlı yürüyebilir. Burada riskinizi kendiniz alınız. Uygun destek bölgeleri 5 cent ve 3.5 cent olarak görülüyor. Yukarıda da direnç olarak 7.5 cent bölgesi var. 7.5'un üstünde 15 centlere hızlı bir hareket gerçekleşebilir. İnceleyeceğimiz bir diğer projede SNX, yine merkeziyetsiz finans DeFi projesi. Burada bu projenin ilk etapta toplam arzıyla sirkülasyondaki arzının neredeyse aynı olduğunu görüyoruz. Yani tokenların hepsi sirkülasyonda. Bunun bize artısı fiyat yükseldiğinde piyasaya daha fazla token girmemesine ya da burada stake çözümleri gibi şeyler olup satış baskısı yiyip değerinin düşmesinin önüne geçecektir. Çünkü burada şu anda da arzı piyasada sirkülasyonda. SNX bizim için dengede kalmış coinlerden bir tanesi. Bir yıl önce fiyatı 3.34 bandındayken şu anda ise 2.4 dolar. Yani hemen hemen aslında değerleri aynı. Burada bir aylıkta da 1.47'ye düştüğünü görüyoruz. Aslında hemen hemen değerini koruyabilen bir proje. Market cap'i de 700 milyon dolar. Daha önünün açık olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada SNX neredeyse tüm borsalarda bulunabiliyor. Yani istediğiniz bir borsadan çok rahat bir şekilde alım satımını yapabiliyorsunuz. Aslında SNX bir zamanlar patlamasını yapmış, adından oldukça söz ettirmiş bir coin. Burada coin 28-30 dolarlar bandına kadar da gelmiş. Fakat daha sonra da değerinin durmadan düştüğünü görüyoruz. Tabii ki buralar 2021 yılında gerçekleşiyor ve daha sonra da değeri düşmeye devam ediyor. Ve şu anki güncel değeri de yaklaşık 2 dolar. 2 dolarlardan tekrar all time high seviyelerine gelebilir mi derseniz sanmıyorum. Yani o kadar büyük bir yükseliş beklentim yok. Token'da güvenli alım yeri olarak aslında 1 dolar bandı var. Fakat o bandın şu anda bu piyasada geleceğini düşünmüyorum. Fakat siz yine de bir alarm kurabilirsiniz. 1 dolar bandına gelirse değerlendirilebilir güzel bir alan. Şu anki 2.34 bandı da değerlendirilebilir bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Aslında şu anda bir dirençte sayılırız. Yani coin aslında şu anda dirençte. Yani
Yani bu direncin üstüne atmasıyla bir nebze değerlendirilebilir fakat çok riskli duruyor. Burada SNX için güzel alım yeri 1 dolar bandıymış. Şu anda alım pek uygun değilmiş gibi duruyor. Elinde SNX bulunanlar için grafik olarak 4-5 doların üstüne atmasıyla daha sağlam bir grafik oluşacaktır. Yani bu bandın üstüne atması gerekiyor. Bu bandın üstünde fiyat 10-12 dolarlara çok rahat bir şekilde gidebilir. Burada değerlendirmek isteyen yatırımcılar varsa buradaki riski alabilirler. Ama dediğim gibi çok büyük bir risk içeriyor. Fakat 4-5 dolar bandının kırılmasıyla 10-12 dolarlara kadar da önü açık gibi duruyor. Bunu da belirteyim. Bir diğer ve son projemiz Ripple. Ripple yatırımcılar tarafından çok konuşulan ve 6. sırada olan, isminden de oldukça söz ettiren bir coin. Ripple'ın son dönemde artmasının sebebi, biliyorsunuz ki Ripple Amerika'da dava içerisindeydi. Burada SEC Başkanı Gary Gensler Ripple'ın üstüne oynuyordu. Gary Gensler'ın Ocak ayında istifa edeceğini duyurmasıyla birlikte Ripple'da çok kısa bir sürede yükseliş gerçekleşti. Burada Gary Gensler'ın gitmesiyle Ripple'ın da önü açılmış oldu. Ripple hakkında internette çok fazla bilgi var. 3 dolar olur mu? 5 dolar olur mu? 10 dolar olur mu? Hatta 100 dolar olur mu gibi videolarda görülebiliyor. Peki şimdi gelin Ripple gerçekçi olarak hangi seviyelere gelebilir? Hadi bakalım. Geçmiş dönemlerde Ripple'ın 0.40 seviyesinden mutlaka değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyordum ve bu bölgeden de değerlendirdiğimi Telegram grubumda söylemiştim. Benim 0.40'tan Ripple alımım mevcut. Burada güncel pozisyonda Ripple'ı en büyük etkileyen şey dava olayları olacaktır. Ve burada SEC Başkanı Gary Gensler gerçekten görevi bıraktığında Ripple'da bir yükseliş ayağı daha gelecek ve bence gelmeye devam edecektir. Burada Ripple için ilk etapta 1.21 değerlendirilebilir ilk alan olarak karşımıza çıkıyor. Daha altında ise 1 dolar bandı var. Yani 1.21 ve 1 dolar değerlendirilebilir iki etap. Yukarı yönlü ise buradan yapacağı ilk hareket all time high seviyesine, yani 3 dolar bandı olacaktır. Binance üzerinde en fazla 1.88'e geldiğini görüyoruz. Fakat Ripple yani XRP 3 dolar bandına geldiğini biliyorum. Yani burada ilk etapta bu seviyenin üstünde bizi 3 doları getirecektir. Burada fiyatın yükselmiş olması aslında bir risk içeriyor. Yani burada 0.40'dan alan birine göre dezavantajlı durumda oluyorsunuz. Ama 1.20 ile 1 dolar değerlendirilebilecek güzel alanlar. Şu anda da zaten dirençte. 1.5 dolar bandı Ripple için direnç seviyesi. Burayı kıramazsa eğer aşağı yönlü ilk etapta 1.23 bandına, yani ilk değerlendirilebilir alana gelecektir. Burada 1.21'den ve 1 dolar bandından gelirse Ripple toplamak faydalı olabilir. Yukarı yönlü de ilk etapta 3 dolar bandı makul görünüyor. Davayı kazandıktan sonra 10 dolarlara kadar da gelebilir. Çünkü Ripple yıllardır dava meselesiyle baskılanıyor. Burada Ripple için önemli olan şey Gary Gensler'ın görevi bırakması. Görevi bıraktıktan sonra da burada çok ekstrem yükselişler de görebiliriz. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.